Сахалыы тыллаах КВН республикаҕа бу өр тохтобул кэнниттэн саҥалыы сөргүтэн, саҥалыы тыыннаан үлэни-хамнаһы тэрийэн саҕалаатыбыт. Ол курдук оскуола оҕолоругар, студент ыччаттарга уонна тыа ыччаттарыгар диэн үс хайысханы тутуһаммыт быйылгы үлэбитин былааннаатыбыт. Саха кылын оскуолатын биир күнэ диэн сүрдээх үчүгэй сайыннарар, үөрэтэр хомууру тэрийдибит. Манна Илин эҥэр улуустарыттан оҕолор кэлэннэр икки күҥҥэ бэйэлэрин таһымнарын үрдэттилэр. Баҕалаах оҕолору биһиги сүүмэрдээммит бу хамаанда быһыытынан үлэлии үөрэнэргэ уонна бэйэлэрин талааннарын сөпкө аттарынаннар бу программаны оонньуу үөрэнэллэригэр биһиги үөрэхтэри тэрийдибит. Бу эйгэттэн сайдан үөрэнэн тахсыахтара саха саргытын салайсар лидердэр, көхтөөх ыччаттар уонна айар эйгэни көҕүлүттэн тутуппут туппут биһиги инники көлүөнэбит. Онон үлэлииргэ өссө даҕаны үлэ-хамнас элбэх, эйгэбит кэҥиир, инникитин өссө элбэх проектар саха кылыныттан тахсыахтара диэн биһиги эрэнэбит. Саха кылын! Өрүү баар буол!